Mrs. Perpetual Health University, Andalis Fuel Shop, Incorporal Street Corner, Calcedonia Street, San Agustin, University, Engineer Steve in Edith Andalis, Proprietor, Managing Officer, Engineer Steve Ryan C. Andalis, Engineer I.B. Marie C. Andalis, Engineer Steve Paul C. Andalis, Miss Ida Marie C. Andalis, Iriga City Water District and Prime Water Iriga City, care of Engineer Erwin Paris, Branch Manager, Mrs. Monica Peritian family of Limassol Cyprus, Honorable Roland Divisinio and family, Liga President Province of Camarines Sur, Honorable City Councilor Dante C. Uriba and family of San Domingo, Iriga City, Honorable Mayor Jeff Visinio of Bao, Camarines Sur, Honorable Marbit Ardabaksan and family, Liga President, Association of Barangay Captain of Nahua, Camarines Sur, Honorable Board Member Rex C. Uriba, aspirant for Vice Mayor of Iriga City, asin sa iyang pamangkin na si Bonsuko Uniba, maribay sa iya sa kagong board member sa Rinconada area sa Sangguniang Panlalawigan kan Probinsya ng Camarines Sur. Honorable City Councilor Fernando S. Grenier Jr. of Iriga City, aspirant for board member 5th District of Camarines Sur. Salamat po sa inyo kami. Ang pinagaenog sa ringkunada. Puon kayo sa likod mo niyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga baneta, batas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Ibina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Magya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang tamang oras sa Radyo DCKI, 5 minutos makaagi na po ang alas 11 ng pagka-morning. Ang oras na hinarap po sa Indokan, Dosenya Electrical Supply na yaon po sa sentro, asin katayad kan Barangay Hall, San Francisco, Sudad po kan Iriga. Ako Bicol Party List ni Honorable Ruben Aguila kan Banuana Batu, aspirante para konsyal. Attorney Fernando Simbulan, aspirante para alkalde kan Banuanin Nabwa, asin man kan CIS Party List. Ni Mr. Kerwin Bonibi, aspirante para City Councilor kan Sudad po kan Iriga, asin man ni Honorable Dondon Pentecostes, aspirante para Municipal Councilor kan Banuan na Nabwa, Camarines Sur. Maray narabarag kaninyong amin. Welcome po sa satuyang programa. Kay barang ko sa dato technical paling Tony Aguilar. Siring man ang satuyang mabuot na information officer si Aldrin Orlanda. Tuman sa ibong si James Puko, dangan si paling Jenny Juanson. Welcome po sa satuyang paglibanan ngunyan sa pagkatao ng informasyon mapadapit sa karahayan kan satuyang salon, siriman karahayan para sa satuyang hanap buhay. Sa sobrang mahal kan mga barakalon ngunyan,
Kaya tuwan niya itong maging praktikal sa buhay. Kung ano ang yaon dyan, pagtsagaan. Ini po ang nasendo po ang amigo sa radyo, si Mar Baroga. Uy, araw po nindo na ang lemon, ang isa ro sa mga prutas na suksok sa mineral, vitamina, as in antioxidant. Kaya mag-taga-inom po kan lemon. Nakakatabang sa pagpakusog kan resistensya, as in pagproteher sa lawas lampang mga virus, as in bakterya. Iniman ang may natural na electrolytes, as in may kakayahan tanganing mawara ang mga bakterya sa satuyang lawas. Kung ikaparabad bakuya na bakterya, magkarigos ka sana tanganing mahali ang parong. Arog dyan sa muya, hindi ko sana kung nagkakarigos ang parapadyak na ini. Ang mas maragay ni mag-taga-karigos panganing pirming mahamot. Sa kunday ka magkakarigos, abaan na. Pag ginanot, abaan ng parong yan. Pero mga tugang sa satuyang informasyon para mas na kita po pirming maray ang satuyang salud at amanon pa sana po nin maray. Dahil kita baka masyadong kapagalan no. Saka kung maluwas makayo ay magtaga kuyan man, magtaga istiraman no po. Ta ang mga kuyan baga mga pasayro minsan talagang grabe kung sabi nga ni kayan kung an sa imo ngayang tarong maangsulon mabata ay grabe si inay. Ang mga lawas sa mga free radical sa satuyang kapalibutan, kaya kuya po ang dapat dumaraman kung nga tatakaypuan mong mag-inom kan lemon, limonada, nagpapagayon kan sa imong lawas kapag tinuod mo ay sa imong lawas sa pag-inom kan warm lemon, maray po dayan. Kaya kaugalingon na pag pukaw nindo, pag mata, mag-inom nin maligamgam na tubig. Tanganing mahali ang mga bakterya sa satuyang lawas. Ano po? Ang pagkabuhay ng tao sa kinabahan sa milagro, alagan ang pagkaganahan sigurado.
Sa pagdatong kan sa kuyang kamuntuhan, kita nagahanap ni magkakadamay. An A. Vega Funeral Services o la Ordinarya Maestrado, Manalauman Yakob, unpa kan 1973, nag-ofrece rin kalidad na serbisyo, alaga sa baba asin rasonableng presyo. A. Vega Funeral Services o la Ordinarya Maestrado, madali sa nang hanapon, ang main office, yaon San Miguel, Nabua, Carolina Sur. Igwani mga branches sa Santo Domingo, asin Ilapatan, Nabua, asin sa Banuan, Campili, probinsya ng Carolina Sur. Pinapamahalaan asin pagsasadili ni the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician at medical legal ng NBI Manila, sa Roman na license in Balmer with license number 749. Ang A. Vega Funeral Services, una Ordinarya Maestrado, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apudahan po i-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. La Ordinarya Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. This is a song about someone very special. Teacher Joe, Teacher Joe, Teacher Joe Fortuna. Teacher Joe, Teacher Joe, Teacher Joe Fortuna. Now I want all of you to sing with me. Teacher Joe, Teacher Joe, Teacher Joe Fortuna. Yes. Teacher Joe, Teacher Joe, Teacher Joe Fortuna. Why is Teacher Joe special? Marhay na maestra, Teacher Joe, marhay na amiga, Teacher Joe, marhay na magulang, Teacher Joe, marhay na esposa, Teacher Joe, Teacher Joe, Teacher Joe. Teacher Joe, Teacher Joe Fortuna. Teacher Joe, Teacher Joe, Teacher Joe Fortuna. Teacher Joe Fortuna. Muno and Sons Trading and Industries Incorporated at Highway 1, San Roque, Iligan City, dealer of hardware, painting, electrical, and plumbing materials. Visit their annex store near Bus Terminal, San Roque, Iligan City, dealer of all kinds of Euro tiles, Mariwaza, Tanzan, and Manila ceramic tiles, inner tiles, wood parquet, concrete pavers, triangle granite tiles, and slabs, water closets, lavatories, bathtubs, plumbing accessories, kitchen organizers, water heaters, PVC bathroom doors, wooden and panel doors, molded doors, kitchen cabinet doors, glass box, ceramic balusters, marble balusters, baseboards, and all kinds of electrical products. You can also visit their doors and chandeliers showroom at the Brookside, San Roque, Iligan City, Muno and Sons Trading and Industries Incorporated. For particulars, please visit or call 299-2547 or 299-5726. Muno and Sons Trading and Industries Incorporated, wholesaler and retailer. Muno and Sons Trading and Industries Incorporated, where your future belongs. Meron ka nasaksihan ng kriminalidad, ipagbigay ng mga sa may otoridad. Meron kang abilidad, Linya or Pon Kaduran. Public Service Lady, Tatak Tulfo, taga Irigani, Certified Bicolano, Kisay Pakita, Mayo ng iba, Wara ng iba. Nandiyan ang tulpo, magkapay mo sa dilim. Kasama maaasahan sa pagkanibag-limit. Dapat maging alert o kalasan ng pagiging maraming ahas sa daanan. May balat na maitan kaya dapat At CIS Party List para sa mga inaapi. 101 sa balota. At CIS Party List. ang ipagkakataon sa puso mo. Kailangan niya ang tulong ko. Yan ang ating dapat gawin. Sino pang aasahan? Sino ba ang magtutulong ko? Di ba tayo na? CIS! Tayo na.
political advertisement paper at CIS Unit B 34, Sergeant Esquerra Avenue, Barangay South Triangle, Quezon City. Kaya ng mga tugang ito, kita ng dagdag na informasyon. Yaon sa linya si Pading Philip Marasina, karon ng Philip Marasina, tabi please kami. Salamat sabi karon ng marahay na agad sa mga sabay niya. Good morning sa yaon dyan sa merkado publiko ka na syudad ni Pili ang mga parating niya. Nag-job ka na naman. Dapat kaya pa din, pag nagsasaod ka, kuyan na Domingo, Sabado, tanganing bagong risa. Maray na itong tigasin sabi ka ba? Tigasin. Taga-saod. Taga-saod, taga-daba, taga-palsa. Taga-sapna. Yan. Ayan mga tigasin. Ay, yung pala naman ng oras sa pagsikang mo. Ay, nakaluto na rin paluto. Sige. Manira na lang ang mula. Maansok na lang ang payunin yan, tanikin. Ayun. Bagay. At sa kita kayo pala doon ng mga panahon. Itamaan ka head stroke. Kung magparakatang kita mga maila na baga, ay lalo pang mainit ang sa tuyang hawak. Makulang hawak, baad kung magkalintar pa. Lalo kung mayong loob at bulsa. Yan. Ay talagang... Yan number one. Oo. Ang mga politiko mo dyan, nabang iinit yan pa yung pag mayong loob at bulsa. Kaya, yung mga parasidisit. Ayun. Kung ano ko lang mga ipinagsusulisit, kisyo arte, mayo kami pampasok kan harong, mayo kaming pambayad, kuryente, tubig. Gabos-gabos na bagay na agad eh. Oo, yan ang ikisil man niya ng mga panahon, mayo kaming pagkakan, ay grabe na nagtitios pag mga eleksyon. Tama. Diyan na rin sa pagtios. Kundi ang grupo po sa Team 1 Capsule sa Diirig. Maganak ko din pagkaka-irintindi yan. Pangata, pwede. Kung kaya ako na sa kandidato ng kagawad, nabaga na pigsa sa butahe ang manufacture. Nga pa. Ako po no susurugon si punong barangay magkaminya. Ay. Itong kandidato na diri ay dawat turong piling isngan. Ha? Oo. Kaya makonsiluhan na Team 1 Capsule tabako ng 1. Nagkakanya-kanya na 1-on-1. Ay, may balik ako dyan na bahad sa pag ako yan sa pag madali ng eleksyon, magkawatak-watak. Hindi ko sana. Yung yan ang masakit. Kunyan nga dahil pa eleksyon. Narayong pa, watak-watak na. Ayun. Nagkakanya-kanya na sila. May nagkakanya-kanya na. Oo. Sabi nga kay itong pinakalang ko ng Pakuan. Maraming yan Pakuan. Sabi, nada mo teacher Chu sa tunong kanta. Tapos, itong tindera man, babae itong garo. Napangirit ka suminabi itong tindero na teacher Chu, Salfortuno. Tatak na si Salfortuno. Grabe ka man pa din. Dahil nagkuraw kayo ito. Tarong parating itong tindero. Tatak na pala si Salfortuno. Kanya, kumampangirit talaga. Ang mga, kung ano-ano na sa kaya ang gigibong mga jingle. Pade rin akong ta. Anong sabi ni Manam Action na pinagpapaboran si Kapitan Mactimin? Siya nagsusuro. Dating kagawad, yan, pwedeng dawat o pwedeng gisnan. Ah. Nagkunyang pala,
San Francisco, inimbitara, Hmm. yan, barangay, ay si Kagawad Insit di Maywan, Hmm. tapos itong okasyon, si barangay Sevilla. Sevilla. Siyempre, masilo si Manubakso. Hmm. Ngayon, tapos susurog magkalaban. Tama. Bihira niya. Kaya, si Kumbitsilo, si Manubakso, kagawad dati na dawa to Biringin. Kaya mo nga din nagkulakan. Sa kako yan, dahil magpara buktak kayan na mga pakulot, taday naman yan kakakanon kan mga butante, dawa turok, tuktukon, butikan, padi. Sabi sa mga taga-Iriga, Yan, maray pa ang mga kandidato na malangay kang kabutikan. itong na-circumcise. Yan. Pwede yan kay Teacher Duke Salvo. Represent niya sa Salvo. Sabi kan tindira, tatak na pala niya sa punto, no? Nagkirit itong buhay. Ang kalaban ni Teacher Ju, mapakita ng naradangog ng mga jingle, ano? Ano? Baguman niya na lugar na kakandidatuan niya. Tama. Yeah. Dapat mangkaya-kaya, dahil magkuyan, kanya-kanya. Tama. Yan. Yan ang politika. Tama. Pag may kalagatagan, lalo na mga kung sa huli ang kalagatagan, Yan. Iyo. Dahil pagpala isipon. Ini man kasi Madil, gusto man na maging politiko ta, iyo naman nagpuputik. Ang dapat kay Ricky Mandir, duman na lang sa ako yan, piryahan. Amo. Ayo. Anong gagawin niya nito? Dali na nga ta
may claim nga ako, may pasyente. Tama. Kundi sa baba, ay pumasok. Sabi na ubid sabi ni yung doktor ng mag-lumaman sa kumipon. At po ka na rin ay kumipon, pag postiso, tanganay ka mong mapagayon o mapagwapo, mapahubin. Yan. Swerte man ang mga bulada ni doktor. Magpangipon daw kita duman. Oo, para sa libre. Diba? Ibahan mo ko pa rin. Mga bulada si Dr. Ronaldo kaya pwede sir na gumana pa siya yung esposa. Ay, gana yan, gana. Basta magulang siya. Basta maray man makiba. Yan. Diyan sa mga taga-Banuan Kanun, iba pala ng mga programa kahit po na kababaihan na pinagsulong kay ni dating kagawad Dr. Abeliano Nato, alagad kan mayo na siya sa pwesto. Nawara. Na si, Dr. Ramon Nato. Ay tanaoda na so mga programa niya nalingawan na. Ini pa na, iba padagos. Oo, ko ibang kababaihan. Hindi ko padagos. Okay. Irak man ko mga taga-Banuan ka buhi na nakikinabang katong mga Programa niya kang panahon. Pagkangarap kay punong barangay Marlon Tabalde na pag nabayad ka ago, hinay ka magrapo. Wow! Sigurado Mababaldi. masusuya. Yan. Pinalding kasuya sa buod mo. Di nagparapura-po maski ago Marlon. Kung nga grabe po na mga ibon na pagkuhan ng panahon. Kagatulang pigkastusan kaya di mo na niya. Bala na nga King Kuno. Pagkatapos ka eleksyon, bala na. Kinmarating magana. Kinmarating sorry na. Makuha rin na sila. Yan. Ang bira. Yan. Oo, ubos pa ng bukid dyan sa Buwi. Dilapi. Okay pa din. Na makakalagpas na yan dyan sa digdi sa barangay San Ramon, luwas na sa Tansiyag, Iriga. So, yan na karadagmara na ako yung mga lugar na informasyon. Ini man si Philip Baracena, RPN, Raja. Salamat na maray paning Philip kan sa imong impormasyon. Mabalik kami uratsan uyang una ang natatalapan. Sa modernong panahon gudiyan, sa oras nin pagpabados, asin pangangaki, nganing makasiguro, ang sa indong ina, asin umboy, nga daing mamugtak sa katibaana, ipagtiwala ini sa marhay na kamot na may kabatiran sa mga nagpabados asin pagpapaagi, pasyaran, Malaya Lying-in Clinic, Malaya Lying-in Clinic, may prenatal services, delivery care services, normal or spontaneous delivery, postnatal delivery as in family planning counseling services, igwasindanin mga pills, IUD, DMPA, condom as in implanon, igwamansindanin newborn baby screening, metabolic screening as in hearing test, by immunization services, breastfeeding program, nebulization services, as in screening sa cervical cancers, as in ear piercing services. Daitabing paglingawan, pasiguruhon ang buhay kan mga ina, as in umboy, darahon ini sa Malaya Lying-in Clinic sa Santo Domingo, Iriga City. Para sa mga dagdag na detalles, ako lang sana ang telephone number 0542-060516 o kaya sa cellphone number 0947-329-7014 o kaya kaulayon si Barangay Kagawad, Estelita Potencio Malaya, registered midwife, Malaya Lying-in Clinic.
Ayaw na naman. Paano na nga ni nagboto sa Ako Bicol? Siyempre, nansya na. Diretso ka na sa number 1 for 1 Ako Bicol. Ito man mo ang bilog na huwis itlog. Nga pa'y, sarap man sa nang iboboto ta sa party list? Iyo, siya na number 1 for 1 Ako Bicol. Ibotoan sa dili. Ako Bicol Party List. Number 141 sa balota. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurog pa. Mura at may kalidad na salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision, ang optical para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses, ang reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Kaisano Capital, Highway 1 sa Roque, Iriga City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Ako sa bidon na iking kabalatan, nagwawala magbarkada. Kabao ba ito buhi, syudad na Iriga, agad tamang pangmadra at umarik quadrante. Ukaling na magtabang sa mga nang namang ito, maski si isay ang oras. Nakaipuan kaming malalaoman, atin marik quadrante, bukal ka rin kumnada. Ako mga programa para sa kamagurangan, kahubelan LGBT, asin sa senior citizen kanyang tatabangan. Ate Marie, Baldoza, Quadrante, ikaaboses ka kapobrehan, asin ka babaihan. Ate Marie, Baldoza, Quadrante, ate ka rin kung nadalang mahay ka ugali. Maray makiibabarkadat ka namin, mga taga-rin kung nada. Board member Ate Marie Baldoza Quadrante, Ate Marie Baldoza Quadrante, Ate Marie Baldoza Quadrante, Ate Marie Cariculada. Mga tugang, yaon na si Kevin Bunowon Mirando Boniface, kasyudad kan Iriga, tungkol sa sindikadong pagservis. Sa Iriga, ikaw ba ako namin karamay? Wala servisyo sa aming yalay. Si Kerwin Mirando Bondevi, sa luksod ng Iriga, siya ay aming bida. Tandaan, kasyudad ni Iriga, Kevin Bunowon Mirando Boniface na kita. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kayto sa likod mo niya. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwa para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Ini na ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba at madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. 20 minutos bago mag-alas 12 ng pagkaugto. Radyo Ronda.
Newswatch. Radyo Ronda Newswatch. Maray naaga Bicolandia, maray naaga Rinconada, asin maray naaga Iriga. Uya na po ang sa tuyang pagbabareta ngunyan algaw na Lunes. Apit sa uno na po kan bulan na Abril. Sa lado teknikal. Pading Tony Aguilar, siring man na an sa tuyang mga kaibanan. Ini po an sa pong amigo sa radyo si Mar Baroga. Detalles tulos kan sa tuyang mga bareta. Diwat na pinatanidan na kan Commission on Election Comelec ang kabus ng mga kandidato sa bilog na probinsya na magbugtak sa nakansendang mga materialis o bagaman political materialis sa mga tamang lugar. Inisubot pagiman kan tagapagkataram kan Commission on Election na si Mr. Alex Marpuli. Uli kay ni, higibon na sa masunod na simana ang nasampitan ng Operasyon Baklas. Kung kaya kinakaipuan ng maglikay, sa man ng mga politiko na nagkakaag kan mga bagong tamang lugar. Kan nasendang eleksyon na fraternal jazz, na dahil man ipinagbubuot kan sa tuyang gobyerno. Iba pa mga detalles kan sa tuyang mga bareta ngunyan sa lado nasyonal inilangaw na kan na Department of Agriculture sa 4.35 bilyon ang kantidad kan danos uli sa epekto kan El Nino. Ang nasambitan ng kantidad na basiman gilaray sa pinakauring ginibong assessment kan Disaster Risk Reduction and Management Operation kan Departamento de Agricultura gikan sa dating 1.33 bilyon ang naging 4.33 bilyon na binibilog kan dabi sa 233 mil metric tons na danyo sa mga agricultural area. Iguang 138,859 na mga parauma asin para siraan na nagagrangay uli sa matinding tagmara nanginot man ang Cordillera Administrative Region na may pinakalangkaw na naapektaran na iguanin 149,494 hektarya kan mga kadagaan ang apektado. Iba pa mga detalles ngunyan kan na mga bareta ibinugtak ni Presidente Rodrigo Duterte si Aurora Cruz Ignacio bilang bagong presidente asin na Chief Executive Officer kan Social Security System. Kan Marso 28 kan pirma ni Presidente Duterte ang sa iyang appointment paper saan matukaw sa nakabakanting posisyon ni Emmanuel Duoc na naggabutas sa pwesto kan Marso 6 presenteng taon. Kung magdumduman na tinawan ni Duoc ni pagkakataon si Presidente Duterte na makapili kan mamayo kan SSS kasunod man giraray kan pagpasar kan day na nag-amenda sa sendang charter.
Ignacio, Assistant Secretary kan Office of the President, asin ibinugtag ka vocal person o taong matutok sa pag-ako kan mga hapon asin paglilinaw katakod sa mga isyu kan anti-illegal drugs kan presenting administrasyon. Sa iba pang mga detalles kan sa tuyang mga bareta, pagkatapos kan 7 semanang sunod-sunod na oil price hike, magpapautob naman kan mga oil companies kan rollback sa presyo kan petrolyo alagad. Kakarimpot sa naman sigon sa mga energy sources, mapalo sa 30 sentimos kada litro kan bawas sa diesel, mantang 10 sentimos man sa kada litro kan gasolina. Ordinaryong ipinapatob ang oil price adjustment sa aldaw kan Martes. Mientras tanto, kung may bawas presyo sa produktong petrolyo, luminang kauman ang kantidad kan LPG. Kung nakasubagong matanga, ipinagpotob kan petron ang 1.25 kada kilo na paglangkaw sa presyo kan cooking gas. Karibay kan 13 pesos 75 sentimos na dagdag sa kada 11 kilong tangke. Iba pang mga detalles kan sa tuyang mga bareta kan sa iba pang mga detalles kan sa tuyang mga bareta kan aldaw, kami po mabulta kan sa muyang pagatod din mga bareta. Uyang una po ang sa tuyang mga pagilumdo. Likas sa ating mga Pilipino ang mangarap at manalangin. Walang makapagpipigil dito. Bayaran man tayo. Ganyan din sana tayo sa pagboto. Pagkat kung tutuusin, ang bawat boto ay pangarap na bumuti ang buhay. Ang bawat boto ay dalangin. Na sana magkaroon tayo ng mga leader na tapat, may kakayahan at may kahihiyan. Di ba't sila ang tutularan ng ating mga anak? Paghandaan natin ang darating na eleksyon at volunteer sa PPCRV para sa malinis, maayos at mapayapang halalan. Ito'y serbisyo sa bayan, walang kabayaran. Sa PPCRV, ang bawat boto ay pangarap. A public service message from PPCRV and this station. Radyo Ronda Newswatch. Iba pang mga detalles kan sa tuyang mga bareta kan aldaw. Nagpagirumdum ang Commission on Election, COMELEC, sa mga kandidato na pinagbabawal pa man giraray ang paggamit kan mga electronic billboard. Sinabi ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon na dapat magatubang muna kan na petisyon sa sendang opisina ang mga kandidato sa paggamit kan mga electronic billboard. Ang pagbubuktak kan mga kandidato sa mga nagdadarakulang electronic billboard sa mga building asin sa mga lunadan. Iguwa ni Nasta tulong aldaw ang mga kandidato na tanggalon ang sandang camping material sa mga electronic billboard kapag natawan na ang mga ini kan notification.
Kanado lokal pa man giraray kan sa tuyang mga bareta kadan ang sarong barangay kapitan matapos heat stroke mantang nasataw kan pangampanya duman sa sudad Canaga. Ngayon kay naglibot sa bilog na sudad ang line-up ni Vice Mayor Nelson Ligason na nagdadalagan bilang alkalde kan ng syudad sa pag-agi kan sarong motorcade. Kay banan sinamitang motorcade si Kapitan Marcelo Bagadyong kan Tabuco, Naga City. Matapos ang paglibot pasado alas 11 nin udto kasudma kan bawian nin buhay ang opisyal. Sigon sa pamilya kan biktima, ang mga ugat sa payo subot ang puminutok kan rason na sa labi-labing init ang naging rason sa pagkagadan kan namambitan na kapitan. Iba pang mga detalles ngunyan kan sa tuyang mga bareta pa man giraray sa lado nasyonal kan sa tuyang mga bareta nangapudan ngunyan ang Korte Suprema sa Philippine Drugs Enforcement Agency kan kooperasyon katakod kan 11 judges na sinasabing sabit sa illegal drug trade. Sigun sa Korte Suprema, buot yan indang imbestigaran mismo ang tracing UWES na nagpabali sa pinakauring narco-list na pinalawas ni Presidente Rodrigo Duterte alagad Abu Daang makipag-cooperate kan PDEA. Ano ba pang mga detalles kan sa tuyang mga bareta kan Aldaw? Mabalik kami kan sa muyang pagatod ng mga bareta pagkatapos sa napukan pagirunggo. Imigay ibas ko siya, ang mayor ko sa bula, migay ibas ko ta, kusang serbisyo. Imigay ibas ko siya, ang mayor ko sa bula, migay ibas ko siya, maray na ta. Migay ibas ko siya, ang mayor ko, Tony Mananyaon, ang vice mayor, makinabang siya sa tao. Pagawat siya, nalipalibar, at namura, Mananyaon, Colin Hombre, Recontanar, Nelly Lago, Elizabeth Sebe Sicilia, ang katupang sa Kongreso, hindi sa bula. Simigay ibas ko siya, ang mayor ko sa bula, migay ibas ko siya, kusang serbisyo. Simigay ibas ko siya, ang mayor ko sa bula, migay ibas ko, makinabang siya sa tao. Good news! Sa mga gustong mag-abroad, ang CSV International Placement Agency Incorporated with POEA license number 143-LB-0504116-R nangangaipo din mga domestic helpers bound to Qatar, Kuwait, Oman, and Malaysia. Qualifications must be 23 to 43 years old, female only, single or married, first-timer or ex-abroad, elementary, high school, or college level, can speak and understand English, hardworking, trustworthy, and honest, knows all around household works, willing to go abroad, free accommodation in Manila,
full medical and final medical, food, passport, ticket going to Manila. The CSB International Placement Agency offers $400 salary, no salary deduction, no placement fee, no fees to be collected. For inquiry, please text or call Miss Jennifer at 0975-4312-544. So apply now. Beware of illegal recruiters. Schedule for special recruitment activities, March 27 and 28, 2019. Peso Office, Municipal Lobby, Nabwa, Camarines Sur, March 29 and April 1, 2019. Peso Office, Municipal Hall, Baaw, Camarines Sur, April 2 and 3, 2019. Peso Office, Municipal Hall, Pulangi, Albay, April 4 and 5, 2019. Peso Office, Iriga City Hall, Iriga City, Camarines Sur. Radyo Ronda Newswatch. Ngunyan na sa satuyang bareta sa luwas ka na satuyang nasyon. Doon na pinaimutikan ni dating US Vice President George Biden ang aligasyon kan sa iyang dating Democratic nominee sa Lieutenant Governor na si Lucy Flores. Sinabi ni Biden na sa haloy niya sa pangangampanya sa dampang nagdadalagan sa anuman na posisyon, pirming nakikipag abrasa bilang papailing ka na pasalamat nanindugan ini na mayusang ginigibong anuman na klase kan pambabastos asin kun in kasong magsagibo kan investigasyon preparado ining makipag cooperate. Anthony, binuyag ni Flores na itong 2014 mantang sinda ang nasa camping rally sa Nevada na bigla na salaman ini kundi sa ginibong pag-ahadok sa iya sa likodan na patikan sa iyang payo. Ininukot pa ni Biden ang sa iyang lawas sa likod kay ni bago pinagparong ang buhok asin inadukan ang payo. Kontento naman si Flores sa naging pahayag kan dating US Vice President nanda niyang simbagon ang sa iyang aligasyon. Ngunyan na sa satuyang bareta sa lado nina Karawat kana sa satuyang mga bareta nanginginot pa si Janet Jackson sa binibisto na Rock and Roll Hall of Famer ngunya taon kay banan kan pop icon na binibisto kan na bandang Radiohead asin dahil na magtanghal pa ano naman na sige matapos ang pagluwas kan dokumentary dapit sa pag-abuso kan nagadan na si Michael. Sinasabi na sarong milagro kan bandang Deep Hard ang nagbisto bantang dahil na nakabot ang lead singer kan Radiohead na si Tom York. Matugang sa inupong nantabayanan ang nakateleponan kan sa samuyang pagkatundin mga bareta kan aldaw.
Kalado technical si Pading Tony Aguilar, si Riman, si Aldrin Orlanda, yaman man si Ma'am Kyla Ligacion, duman sa ibong si Kuya Lindon Torayo, asin man si Jamie Guanson. Ini po si Mar Baroga, salamat ka sa pong pagkantabay sa Radyo Ronda Newswatch.